Ядагары гари. Как будто маған өзіме дұрыс айтып тұрған сияқтын бар ғой. Ядагары гари. Я договорился. Ядагары гари. Я договорился. Я договорился. Масликов тұрды да. Вы-то, ребята, не мучите. Тұрсынбек, скажи. Я. Да. Говорился. А теперь вместе. Не дитим. Бряйте. А. Я, да, говорился. Молодец. Я, да, говорился. О, я договорился. Молодец. О, куанкуэттен барба. Я договорился. Кешкі сағат жетіге дейін осы сөзді айтқан. Я договорился. Ойым басталды. Залық толы. Бір кездік менің шығатын кезім келді. Тұрсынбек, давай дейді. Шыққан кезде, қалықты көрген кезде, мұйымнан жанағы «я договорился» деген сөз өзім көрдім қошып кетіп баратырған өш. Кетіп қалды. Пустой бас. Аузымнан не айтарым білмей қалдым. Ребята! Ана договорился деген сөз аңшақта жүр. Ребята! Біздікілер бірінші рет шығып тұр, олар да бүйтіп тұр.